Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Kita masih lagi dalam kisah Madian kaum Syuaib. Okay, jadi saya tengok dalam kitab ni, dalam kitab yang terjemahan ni surat 340, saya sedang mencari yang dalam bahasa Arab tu. Okey, tapi tak apalah, kita baca yang mana kita jumpa. Baik, kita tengok di sini, qala al-mala'u, sifat puji dalam berdakwah. Hai kaumku, terangkan padaku jika aku bukti yang nyata dari Tuhanku. Okey, surah apa ya? Surah Hud 88. 88. Saya 88. Ya. Okey, 85 sampai 93 Surah Hud. Surah Al-A'raf. Oh, ni dah. Sebelum tu dah. Yalah, kita baca kitabnya lah. Bismillah. Ancaman Nabi Syuaib, ancaman Nabi Syuaib dia kata di sini, setelah menyampaikan ancaman Allah memberikan dorongan dengan berfirman dalam surah Hud ayat 90, dan mohonlah kata Nabi Syuaib alaihissalam kepada kaum dia, dan mohonlah ampun kepada Tuhan kamu, kemudian bertaubatlah kepadanya. Sesungguhnya Tuhanku Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Iaitu tinggalkan perbuatan dan keyakinan yang ada pada kalian, bertaubatlah kepada Rabb kalian yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Muka surat 340. Kalau siapa pun yang bertaubat kepadanya, ia pasti menerima, kerana dia Maha menyayangi hamba-hambanya, lebih menyayangi mereka melebihi kasih ibu terhadap anak. Ini Maha Pengasih setelah si hamba bertaubat daripada dosa-dosa yang besar yang membinasakan. Kemudian seterusnya ayat 91. Okay. Mereka berkata, wahai Syuaib, kami tidak mengerti kebanyakan dari apa yang engkau katakan itu, dan semuanya kami melihat engkau orang yang lemah dalam kalangan kami. Dan kalau tidaklah kerana kaum keluargamu, tentulah kami telah melemparmu dengan batu hingga mati. Dan engkau pula bukanlah orang yang dipandang mulia dari dalam kalangan kami. Ini yang Allah rakam balik apa yang dikatakan oleh kaum dia kepada Nabi Syuaib alaihissalam. Kemudian diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas, Sa'id bin Jubair, dan Thawri, mereka menyatakan, Thawri Sufyan Thawri lah, mereka menyatakan Syuaib buta. Diriwayatkan dalam hadis marfu', Syuaib sering menangis kerana cintanya kepada Allah hingga ia buta. Allah kemudian mengembalikan penglihatannya dan berfirman, hai Syuaib, kau menangis kerana takut neraka atau merindukan syurga? Saya menjawab, bukan kerana semua itu, tapi kerana mencintaimu. Saat aku melihatmu, aku tidak peduli apapun yang dilakukan terhadapku. Allah kemudian mewahyukan kepadanya, selamat untukmu wahai Syuaib saat bertemu denganku nanti. Untuk itulah aku berikan Musa bin Imran yang aku ajak bicara kepadamu sebagai pelayanmu, sebagai menantu dia lah. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Al-Wahidi daripada Abu Fath Muhammad Ali Al-Kufi daripada Ali bin Hasan bin Bundar, dari Abdullah bin Muhammad bin Ishaq Ar-Ramli, dari Hisham bin Ammar, dari Ismail bin Abbas, dari Yahya bin Sa'id, dari Shaddad bin Aus, dari Nabi SAW dengan matan serupa. Hadis ini gharib sekali dan dinyatakan dhaif oleh Khatib Al-Baghdadi. Hadis yang dhaif lah. Dhaif. Kemudian penduduk Madian kukuh dalam kekufuran. Mereka tegar. Penduduk Madian tegar dalam kekufuran. Okey.
dakwah yang disampaikan oleh Nabi Syuaib dengan segala cara hanya dijawab oleh kaumnya dengan olok-olok. Bahkan mereka berkata dalam surah Hud ayat 91 yang kita baca tadi kan, kalau tidak kena keluargamu, tentu kami telah merejam engkau, sedang engkau pun bukan seorang yang berpengaruh di kalangan kami. Walau la rahtuka tadi kan, rajamnaka ni rajamnaka wa ma anta alaina bi'aziz tadi ayat ni. Disebabkan oleh kekafiran puncak dan pembangkangan keji mereka, kerana mereka mengatakan kami tidak banyak mengerti tentang apa yang kau katakan itu, iaitu kami tidak memahaminya kerana kata-katamu itu tidak kami sukai dan tidak kami inginkan, kami tidak punya keinginan sama sekali. Yang diucapkan oleh kaum Nabi Syuaib lah. Ini sama seperti yang dikatakan oleh orang-orang kafir Quraisy kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka berkata dalam surah Fussilat telah direkam oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok surah Fussilat. Okay, surah Fussilat. Mereka berkata, hati kami berada dalam tertutupan yang menutupi apa yang kamu seru kami kepadanya, dan telinga kami ada sumbatan, dan antara kami dan kamu ada dinding mereka, maka bekerjalah kamu, semuanya kami bekerja pula. Ya. Jadi fa'amal innana amilun. Bekerjalah kamu, kami bekerja juga. Ini kata kaum Quraisy kepada Nabi SAW lah. Kata-kata kaum Syuaib, sedang kenyataannya kami memandang engkau seorang yang lemah di antara kami, iaitu orang yang tertindas dan dijauhi. Kalau tidak kerana keluargamu, iaitu kabilah dan keluargamu di tengah-tengah kami, tentu kami telah merejam engkau, sedang engkau pun bukan seorang yang berpengaruh di kalangan kami. Dia yang Nabi Syuaib menjawab, wahai kaumku, apakah keluargaku lebih terhormat menurut pandanganmu daripada Allah? Ya. Ini jawapan Nabi Syuaib alaihi salam. Tadi kan? Ya, sebelum 3 tadi. Sebelum ya, ini. Dia kata, wahai kaumku, arafti a'azzu alaikum minallahi wa takhutumuhu wara'akum zahiriya, inna rabbi bima ta'maluna muhit. Ya. Iaitu kalian lebih takut pada kabilah dan keluargaku, kalian takut kepadaku kerana mereka, dan kalian tidak takut pada siksa Allah. Takut kepadaku kerana aku utusan Allah, hingga keluarga dan kabilahku lebih terhormat menurut kalian daripada Allah, bahkan dia kamu tempatkan di belakang kamu yang diabaikan, iaitu kalian jauhi Allah di belakang kalian. Ketahuilah sesungguhnya pengetahuan Tuhanku meliputi apa yang kamu kerjakan, iaitu ia mengetahui apa yang kalian lakukan dan kerjakan. Meliputi semua itu, selanjutnya akan memberi balasan kepada kalian sesuai amalan itu pada hari kalian dikembalikan kepadanya. Dalam ayat 93 bawah ni, okay. Dan wahai kaumku, berbuatlah menurut kemampuanmu, sesungguhnya aku pun berbuat pula. Kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa azab yang menghinakan, dan siapa yang berdusta, dan tunggulah sesungguhnya aku bersamamu adalah orang yang menunggu. Kata Ibnu Katsir rahimahullah, ini perintah disertai ancaman keras. Perintah disertai ancaman keras agar mereka terus berada di jalan atau manhaj dan perbuatan seperti yang mereka lakukan. Kelak mereka akan tahu siapa yang akan tertimpa kebinasaan dan kehancuran. Sebagaimana dalam surah juga, tapi ayat 39. Ayat 39 ayat atas lagi lah. Ayat 39. Jadi, dan siapa yang berdusta, ayat Hud 93. Gitu. Kemudian Al-A'raf ayat 87, kan? Ayat cerita yang sama juga. Al-A'raf 87.
Dan jika ada segolongan dari kamu yang beriman kepada wahyu, yakni perintah-perintah Allah yang aku telah diutuskan untuk menyampaikannya, dan segolongan lagi tidak beriman, maka bersabarlah sehingga Allah menjalankan hukumnya di antara kita semua, dan dialah jua sebaik-baik hakim. Kemudian pemuka-pemuka yang menyombongkan diri daripada kaum Syuaib berkata dalam surah Al-A'raf ayat 88, sambungan dia. Ini. Okay. 88 dan 89. Pemuka-pemuka yang menyombongkan diri daripada kaum Syuaib berkata, wahai Syuaib, pasti kami mengusir engkau bersama orang-orang yang beriman dari negeri kami, kecuali engkau kembali kepada agama kami. Syuaib berkata, apakah kamu akan mengusir kami? Kendati pun kami tidak suka. Sungguh kami telah mengada-ngadakan kebohongan yang besar terhadap Allah jika kami kembali kepada agamamu. Setelah Allah melepaskan kami darinya, dan tidaklah pantas bagi kami kembali kepadanya kecuali jika Allah Rabb kami menghendaki. Pengetahuan Rabb kami meliputi segala sesuatu, hanya kepada Allah kami bertawakal. Ya Rabb, kami berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan adil. Engkaulah pemberi keputusan terbaik. Maka mereka mengira akan mengembalikan siapa di antara mereka yang telah beriman untuk kembali kepada agama asal. Hingga Syuaib mendebat mereka dengan mengatakan, apakah kamu akan mengusir kami kendati pun kami tak suka? Walaupun kami tak suka, iaitu mereka tidak akan kembali kepada agama kalian secara sukarela. Mereka hanya akan kembali kepada agama kalian dalam kondisi terdesak dan dipaksa, kerana iman telah merasuk ke dalam hati. Mereka tidak akan membenci keimanan itu, tidak akan ada yang murtad meninggalkan keimanan, dan siapapun tidak akan mampu mengelak darinya. Karena itu Syuaib mengatakan, sungguh kami telah mengadakan kebohongan besar terhadap Allah jika kami kembali kepada agamamu. Setelah Allah melepaskan kami darinya, dan tidaklah pantas kami kembali kepadanya kecuali jika Allah Rabb kami menghendaki. Pengetahuan Rabb kami meliputi segala sesuatu. Hanya kepada Allah kami bertawakal, iaitu dialah yang mencukupi kami, dialah pelindung kami, dan kepadanya juga tempat kembali kami dalam segala urusan. Selanjutnya Syuaib meminta putusan kepada Allah terhadap kaumnya, memohon pertolongan kepadanya untuk menyegerakan siksa yang patut mereka dapatkan. Syuaib berkata, ya Rabb kami, berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan hak, dengan adil. Engkaulah pemberi keputusan terbaik. Iaitu engkaulah pemberi keputusan. Syuaib mendoakan kaumnya, Allah tidak menolak doa para rasulnya alaihissalam. Saat memohon pertolongan kepadanya atas orang-orang yang ingkar dan kafir kepadanya serta menentang rasulnya. Meski demikian, mereka tetap bersikeras melakukan perbuatan seperti biasa. Ya. Ini dalam surah Al-A'raf ayat 90 kan. Ayat 90 ayat lepas itulah. Ni. Meski demikian mereka itulah. Dan pemuka-pemuka dari kaumnya, kaum Syuaib yang kafir berkata kepada sesama mereka lah. Sungguhnya jika kamu mengikuti Syuaib, tentu kamu menjadi orang-orang yang rugi. Kan? Lalu datanglah gempa menimpa mereka, dan mereka pun mati bergelimpangan di dalam reruntuhan rumah mereka. Itulah dia kesudahan kaum Nabi Syuaib. Disebutkan dalam surah Al-A'raf, mereka tertimpa goncangan hebat. Maksudnya kami menggoncang mereka dengan keras hingga melenyapkan nyawa dari tubuh mereka, mengubah haiwan-haiwan yang ada di tempat mereka menjadi benda-benda mati. Jasad mereka bergelimpangan tanpa nyawa, tanpa gerakan dan tanpa indera. Fa'asbahu fi darihim jathimin. Fa'akhadhahum ar-rajfatu fa'asbahu fi darihim jathimin. Azab paling dahsyat untuk orang-orang kafir. Allah Subhanahu wa taala menyatukan berbagai jenis hukuman dan siksaan serta beragam macam petaka untuk mereka kerana mereka menyandang sifat-sifat buruk. Allah menguasakan goncangan hebat kepada mereka hingga membuat segala sesuatunya terdiam tanpa suara. Allah menimpakan suara menggelegar hingga membuat semua suara terdiam. Allah mengirim awan hitam di antaranya berisi kobaran api dari segala penjuru. Hanya saja Allah memberitakan tentang mereka dalam setiap surah dengan menyebut rangkaian kisah yang sesuai. Dalam rangkaian surah Al-A'raf, mereka mengguncang Syuaib dan para pengikutnya, mengancam untuk mengusir Syuaib daripada kampung halaman atau mereka harus kembali ke agama mereka. Allah kemudian berfirman, maksudnya lalu datanglah gempa menimpa mereka
فأخذهم رجفته فأصبحوا في دارهم جاثمين. Dan mereka pun bergelimpangan di dalam runtuhan rumah mereka. Kerana mereka menggoncang Syuaib dan para pengikutnya, mereka juga dibalas dengan goncangan, ancaman dibalas ancaman. Ini selaras dengan rangkaian yang disebutkan, rangkaian kisah yang disebutkan juga sesuai dengan rangkaian kisah sebelumnya. Sementara dalam surah Hud disebutkan bahawa mereka tertimpa suara menggelegar hingga mereka bergelimpangan kerana mereka mengatakan kepada Nabi Allah dengan nada menghina dan olok-olok. Mereka berkata, kan, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah dalam surah Hud ayat 87, kan, kita dah baca lah, apa, Hud, surah Hud. Kita bisa cari. Okey, ni. شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Okey. Mereka berkata kepada Nabi Syuaib dengan nada mengolok-olok lah. Wahai Syuaib, apakah agamamu yang menyuruhmu agar kami meninggalkan apa yang disembah nenek moyang kami atau melarang kami mengelola harta kami menurut cara yang kami kehendaki? Sungguhnya engkau benar-benar orang yang sangat penyantun dan pandai. Ini sindiran. Yang olok-olok. Tepat jika suara menggelegar disebutkan dalam rangkaian kisah ini kerana hukuman ini laksana larangan agar tidak mengucapkan kata-kata buruk seperti yang mereka ucapkan kepada Rasul Mulia. Terpercaya lagi fasih. Akhirnya suara menggelegar datang menimpa mereka, membuat mereka semua diam tanpa suara. Bersamaan dengan goncangan hebat yang membuat mereka diam tak bergerak. Sementara dalam surah Asy-Syu'ara disebutkan bahawa siksaan yang menimpa mereka adalah azab pada hari yang amat gelap. Sebagai jawapan atas permintaan mereka juga untuk menyamakan jenis siksa yang mereka inginkan. Kerana mereka berkata, dalam sebagaimana yang dirakam oleh Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 185 sampai 188. Asy-Syu'ara. Satu lapan lima kan? قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون. Okey. Engkau tidak lain hanyalah orang-orang yang kena sihir. Dan engkau hanyalah manusia seperti kami dan semuanya kami yakin engkau termasuk orang-orang yang berdusta. Maka jatuhkanlah kepada kami gumpalan daripada langit jika engkau termasuk orang-orang yang benar. Dia yakni Syuaib berkata, Tuhanku lebih mengetahui apa yang kamu kerjakan. Kemudian Allah berfirman dalam surah Asy-Syu'ara ayat 189 pula. Yang selepas tu, ini 189. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. Okay. Kemudian mereka mendustakannya Syuaib, lalu mereka ditimpa azab pada hari yang gelap. Sungguh itulah azab pada hari yang dahsyat. Bagi kalangan mufassir, hanya ahli tafsir lah, seperti Qatadah dan lainnya yang menyatakan bahawa penduduk Aika adalah umat lain, bukan penduduk Madian. Pendapatnya dhaif. Dhaif.
Dalil mereka ada dua. Pertama firman Allah Ta'ala dalam surah Asy-Syu'ara ayat 176. Surah ni juga tapi ayat sebelum tu. Ni. Okay. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. Okey, penduduk Aikah telah mendustakan para rasul ketika Syuaib berkata kepada mereka, tidakkah kamu semua mau bertakwa? Allah tidak menyebut saudara dalam ayat ini seperti yang disebut dalam firman-Nya. Dan kepada penduduk Madian kami utus Syuaib saudara mereka sendiri. Kan perkataan saudara yang kita baca dalam surah Al-A'raf ayat 85 tadi kan. Kemudian disebutkan bahawa azab mereka berupa seksaan pada hari yang amat gelap. Sementara seksaan yang menimpa kaum Syuaib berupa guncangan hebat dan suara menggelegar. Tanggapan untuk dalil pertama, Allah tidak menyebut kata saudara setelah firman-Nya penduduk Aikah telah mendustakan para rasul. Kerana Allah menyebut peribadatan penduduk Aikah, maka tidak tepat jika kata saudara disebut di sini. Ya. Kerana Allah menisbahkan mereka kepada kabilah, maka tepat sekali jika Syuaib disebut sebagai saudara mereka. Ini termasuk perbezaan lembut dan bagus. Terkait siksaan pada hari amat gelap yang mereka jadikan hujah, jika alasan ini menjadi dalil mereka, maka bahawa Aikah adalah umat lain dan bukan umat Nabi Syuaib, berarti siksaan berupa goncangan keras dan suara menggelegar juga seharusnya menunjukkan keduanya adalah umat yang berbeza. Sayangnya tak seorang pun di kalangan mufassir mengatakan seperti itu. Ya. Jadi maknanya kalau Qatadah tadi dia kata apa? Ya, penduduk Aikah adalah umat lain, bukan penduduk Madian. Gitu. Jadi maknanya tak ada ulama lain yang cakap macam tu lah. Jadi makna dan bukan umat Nabi Syuaib, berarti siksaan berupa goncangan keras dan suara menggelegar juga seharusnya menunjukkan keduanya adalah umat berbeza. Sayangnya tak seorang pun di kalangan mufassir mengatakan seperti itu. Terkait hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hafiz Ibnu Asakir dalam biografi Nabi Syuaib alaihissalam daripada Jalul Muhammad bin Uthman bin Syaibah, dari ayahnya dari Muawiyah bin Hisham, dari Hisham bin Sa'ad, dari Syaqiq bin Abu Hilal, dari Rabi'ah bin Saif, dari Abdullah bin Amr secara marfu' bahawa kaum Madian dan penduduk Aikah adalah dua umat yang berbeza. Kan? Allah mengutus Syuaib kepada kedua umat tersebut. Kedua-dua tu maknanya disebut di sini adalah umat Nabi Syuaib. Hadis ni gharib dan di antara para perawinya juga ada yang diperdebatkan, dipertikaikan. Sepertinya hadis ini adalah perkataan Abdullah bin Amr kerana seusai perang Yarmouk dan habis perang Yarmouk. Dia mendapatkan dua muatan kitab berisi kisah Bani Israel. Wallahu a'lam. Ya. Allah menyebutkan aib penduduk Aikah seperti yang ia sebutkan tentang penduduk Madian. Curang dalam timbangan dan takaran. Ini menunjukkan bahawa Aikah dan Madian adalah umat yang sama. Dan mereka dibinasakan dengan berbagai macam azab di setiap tempat. Kisah disebutkan sesuai dengan kitab yang khitab. Khitab ni maksudnya 7 ayat lah. 7 perkataan yang ada. Jadi di sini kalau Ibnu Katsir rahimahullah, di sini dia Aikah dengan Madian ni penduduk yang sama. Baik, kisah pembinasaan penduduk Madian dalam surah Asy-Syu'ara ayat 89 yang kita baca tadi kan. Maksudnya lalu mereka ditimpa azab pada hari yang gelap, sungguh itulah azab pada hari yang dahsyat. Para mufassir menyebutkan kaum Syuaib tertimpa panas hebat. Allah menahan angin tidak berhembus selama 7 hari. Air ataupun naungan sama sekali tidak berguna bagi mereka. Mereka tidak pula memasuki terowongan-terowongan. Akhirnya mereka lari meninggalkan tempat menuju dataran luas. Lalu mereka dinaungi awan hitam. Mereka pun berkumpul di sana untuk bernaung. Saat semuanya sudah berkumpul, Allah mengirim kobaran api bersama dengan awan hitam itu. Bumi menggoncang mereka dengan hebat. Suara menggelegar kemudian datang dari langit hingga mencabut nyawa mereka dan tubuh mereka bergelimpangan. Itu yang Allah sebut dalam surah Al-A'raf 91-92 kan. Ayat 91. وما فأخذ
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. Okey. Lalu datanglah gempa menimpa mereka dan mereka pun mati bergelimpangan di dalam runtuhan rumah mereka. Orang-orang yang mendustakan Syuaib seakan-akan mereka belum pernah tinggal di negeri itu. Mereka yang mendustakan Syuaib itulah orang-orang yang rugi. Allah menyelamatkan Syuaib dan orang-orang mukmin pengikutnya seperti yang Allah sampaikan dalam surah Hud ayat 94, 95, 94 dan 5. ولما جاء نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Maka ketika keputusan kami datang, kami selamatkan Syuaib dan orang-orang yang beriman bersamanya dengan rahmat kami, sedang orang yang zalim dibinasakan oleh suara yang mengguntur sehingga mereka mati bergelimpangan di rumahnya seolah-olah mereka belum pernah tinggal di tempat itu. Ingatlah, binasalah penduduk Madian sebagaimana kaum Samud juga telah binasa. Kemudian dalam surah Al-A'raf ayat 90 dan 92 Allah Ta'ala cerita juga. Okey, 92 kita baca tadi ya. Dan pemuka-pemuka dari kaum Syuaib yang kafir berkata kepada sesamanya, sesungguhnya jika kamu mengikuti Syuaib, tentu kamu menjadi orang-orang yang rugi. Lalu datanglah gempa menimpa mereka dan mereka pun mati bergelimpangan dalam runtuhan rumah mereka. Orang yang mendustakan Syuaib seakan-akan mereka belum pernah tinggal di negeri itu. Mereka yang mendustakan Syuaib itulah orang-orang yang rugi. Ini setimpal dengan kata-kata mereka, sesungguhnya jika kamu mengikuti Syuaib tentu kamu menjadi orang yang rugi. Jadi mereka lah yang rugi sebenarnya. Setelah itu Allah menuturkan tentang Nabi mereka, dia menyampaikan berita kematian mereka pada mereka sendiri seraya mencela dan menghina. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kata-kata Nabi Syuaib ini dalam surah Al-A'raf ayat 93, surah ni kan, ayat ni. فتولى عنه قال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. Okey. Maka Syuaib meninggalkan mereka seraya berkata, wahai kaumku, sungguhnya aku telah menyampaikan amanah Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihati kamu. Maka bagaimana aku akan bersedih hati terhadap orang-orang kafir? Iaitu Syuaib berpaling meninggalkan mereka setelah mereka binasa seraya mengatakan, wahai kaumku, sungguh aku telah menyampaikan amanat Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihatimu. Iaitu aku telah menunaikan kewajipanku untuk menyampaikan, memberi nasihat secara sempurna. Aku sudah berusaha sekuat tenaga untuk menunjukkan kepada kalian. Namun semua itu sama sekali tidak berguna bagi kalian kerana Allah tidak akan memberikan petunjuk kepada siapa yang dia sesatkan dan tidak akan ada yang menolong mereka. Kerana itu aku tidak bersedih hati terhadap kalian kerana kalian memang tidak mahu menerima nasihat. Tidak takut pada hari saat semua kesalahan dan dosa terlihat dengan jelas. Kerana itu pula Syuaib berkata, maka bagaimana aku akan bersedih hati terhadap orang-orang kafir? Mereka tidak mahu menerima kebenaran, tidak mahu kembali kepadanya, tidak mereka pedulikan hingga siksaan Allah yang tiada tertolak dan terelakkan menimpa mereka. Siksaan yang tidak bisa dihindari oleh siapapun. Al-Hafiz Ibn Asakir dalam At-Tarikh menyebutkan dari Ibn Abbas bahawa Syuaib ada setelah Yusuf. Diriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih, Syuaib meninggal dunia di Mekah bersama kaum mukminin pengikutnya. Kuburan mereka berada di sisi barat Kaabah di antara Darun Nadwah dan Dar Bani Saham. Itu disebut oleh Imam
Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, dan kita dah habis kisah Nabi Syuaib. Nanti cerita pula tentang keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi sampai tekan ini untuk pagi ini, insyaAllah berkenaan di sedikit urusan. Kita jumpa lagi lah di masa yang akan datang. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.